Uno de los síntomas más comunes de un misfire, o fuego perdido, es que el motor empieza a temblar y perder potencia, especialmente en ralentí o al acelerar. Esto ocurre porque uno o más cilindros dejan de funcionar, generando una combustión irregular o nula en el motor. Las razones principales pueden ser problemas con uno o más inyectores que no activan o están obstruidos. Falla en el sistema de encendido, por ejemplo daño en bobina o bujías en mal estado. Y por último pérdida de compresión. Ten presente esta ruta para el diagnóstico. Somos Autoavance,